Hello guys, welcome back to my YouTube channel. Neli channel subscribe kram te nanglitum subscribe ik tha, kachinghon pen don atum. Pini avideo ke nanglitum thumbnail kelang pen ta chini ikpo. Lasi pini video le pangcheng ik nang don atum. Karbi pu ta nang bisas vang monit atum ta. Uff. Kosonlo ne Karbi pu nang bisas po. Ne ta Karbi. Karbi lo ti. Ne ta senar si kachetok de. Comment message lo nang arju pre. Karbi kali bo nang ke. Nang ke Korean bo. Ako than-et aphi ta nang bisas se thulang. Kosonlo lo ne nang thanpo. Chingrit le phe ne Karbi. Korean ason ma la ho. Lalo don atum lasi, neli video tu lam mesen pate like, share, comment pi ik tu don atum de ho. Lapen, ne kachinghon nei, arje keme nei, mate alangli men, Elina Derapi, mate neli. Neliphan jongsi nanglitum ponji pulote neliphan 50,000 hor nangpajun nangji don atum. Lalo lasi non abangke avideo le lang pon ik nang don atum. Karbipi pu ta nang bisas vangve monit atum ta uff. Kosonlo nang pabisas po ke ne Karbipi pu. Karbipi lo ti, Derapi si chetok de. Comments along, message along nang arju pre Karbi kali bo nang ke parokpi bo. Ako than-et aphi ta nang bisas si thulang. Kosonlo ne nang thanpo lo ho. Chingri le phe ne Karbi. Kosonlo don atum, lang mesen di. Pini ke arje mepik don atum. Parokpi pen chinglit pik. Bonsitame kalilo. Karbi lo. Sas nde don atum neliphan ta Karbi lo alangli ta. Alangli ta Karbi lo. Khei chinghon pik alangli ta. Lapen do thulang ke. So pen te inut klang-et lilo. Alangliphan ta foreigner pu tin veri non don atum. Alangli ta Karbi lo. Alangli arong lake Volongkom Aji. Alangli men Chonghong Dili Terang. Alangli ta Terang kachetok lo don atum, lasi nanglitum bisas ik non. Lasi avideo lang pon ik than te chubai. Uff, monit atum ta Karbi pu nang bisas vangve det ong. Comment along, message along, nang arju pre titi. Ne ta Karbi lo ti. Terang si chetok lo, ne ta. Pulo foreigner chinglit o ma. Karbi lo ne ta, Karbi chinglit le mane lo ho. Di, kalang di don atum, Terang si kachetok di. Kalang, kalang di. Pini video ke lang lo don atum, labangso video lang mesen, like, share, comments, ik tha don atum, kardom.